Maremu, ke noxodun xullaxu ɲa yi katta o mare ɲaxarun ŋa. Mare ɲaxaru benu ga jarabi do ke TikTok legey. Mare ɲaxaru benu ga jarabi. I gi du vidéo no. Rubama an ŋa wurun cuwa sellanga. An gi jimmen cuwa sellanga. Alla ganno da xa daro an ŋa wura wurun cuwa sellanga. An na rondi TikTok ndi, walla YouTube noxondi, walla Facebook noxondi. Mare ɲaxaru benu ga jarabi ti ke maremu. Ala kirun to xa du di de. Mare ɲaxare a tu nanti. Billahi wallahi tallahi wa ke duna mire be da karneya. A tu nanti ke bire ɲemeneya. Kota ɲa lini. An ga daga na sigi Alla jomme na subhanahu wa ta'ala. A ga n tirindi nan gollu. An da mani ɲa, an da mani toxan palle. An ga da be toxan palle, xeeri ɲani ma bone ɲani. La shakka mare me nanti, ku Alla kutoyi benu, mare mun ga jarabi ti o gi dabarini. Yaxaren xora sahante, an na daga YouTube ndi wa TikTok wa Telegram wa Instagram. An nan nu vidéo an ga legene. An kombonu ŋa sellanga, Alla gando da xa daro. An ŋa wuron cuwa sellanga. An na rondi YouTube ndi, Facebook no noxondi. Haran kara halle mare me kunna toxan palle. A tu mare me an ga na ke moxo toxan palle, an na bone ɲa toxan palle de. Alla ti Qur'an noxo ŋa: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nke Alla na birantu karo huru lagano gi birandini. O na ille hon cahana xadi. Kebe ga ra wara du kane gelli fo sire. A do kebe ga ra toxi halle. Gelli fo bure. Walla fo sire. La shakka mare ɲaxare. A tu nanti, Alla kute o, Alla kute dambe an ga ɲaana. Golli bure su an ga ɲaana. An ga toxan palle ke biredi. Haran kara halle a gan palle. A tu nanti mare me a su sayri dan batte ɲe lew. La budda o na kero killu nanti. Hisu dambe an ga ra toxan palle. Xeeri ɲagani ba, i na xeerin ca, i na baraje ŋa ra katan. Alla kuten xani mare me. Billahi wallahi tallahi an ga na toxan palle. Sere su ga ra dabari kota su. Sere su ga ra hayi kota su. An na junubun kita noxondiya. Soro yogonu wari Alla komo, sere benu ga kalla Alla komo. I taxandin toɲan. Soro yogonu ga na karabane ta, a ɲeme. I golli siren kuti, golli bure tana kan taxarini. Kenni maniya, sere be amma golli sire toxan palle, amma fo bure ga toxan palle ga wurunu katana. Soro yogonu Alla komo, i nda kara, i golli siren bane koti andini katiya, golli bure ntarne kati. Kenni maniya, sere be amma golli bure toxan palle ga wurunu. An da golli sire ɲa toxan palle mare me. Alla gano da ga ɲa ku kamannun ŋa. Soro yogonu de Alla komo, kun ga na kara, golli bure bane koti a ŋuruni da. Golli sire taranta kiɲeneya. Kenni maniya, sere be an ga ma hi siren toxan palle. An ken da bonen bana toxan palle. An na ŋa wuron bana toxan palle. An da Alla kuteyun bana yamba soro ɲaxon kane. An da Alla kuteyun bana joppa. Soro nga ɲaxe dan batte ŋa mare me. Toujours hadamare me. An nan xawa taxunu, an nan cimme, an nan du konti mbagandi. Nke kundu, nan xawa mani dabarini nga toxin palle n kara halle. Est-ce que nan xawa xeeri ɲa tontono bire kedi na dabari, soron na ɲaxe day, walla ari n kara halle na ŋuru baraje kena kiɲi ŋa wa, walla nken xawa Alla kutewu ɲa toxin palle. Mare ɲaxare an do Alla ri fasenden naxa. An ke me ga ke TikTok legey de, an ga ndu vidéo no, an na ŋa wura mbagandi, soro ni hayi, a gantara gare ni hayi. A ɲaana an ken do Alla naxa, an ken ma jare, nan bire ke bonondi hohoyi, na hoho toxan palle, a ganta ŋa wurewu. An ken ma hoho toxan palle an kara halle, soro nga mpayini tayi Alla tumbare, a ganta ŋa wurewu nga sellanga. A ganta nga legene wandigu nga mpayini. Mare mo ke moxo karonte yende. Silami, silami maxa wa ɲaana kundu. Alla dan taga, a da ɲa silami, a da xeeri muru tanga. Doro ko tande mbire silamin kamma. Xeeri ngollun dabari. A kubenu haran kara halle, i baraje nga ɲini. Gellanga ma xeeri golle ke dabari ke biredi mare me. An ga hibe toxan palle. Maxa Alla kuten ken toxan palle. Falidalika tuwano nga konno. An na sere ɲi. A wi xawrandi koto koto hawan kappa junubun ŋa. Koto koto hawan cayinay. Kenni maniya, sere be ga da Alla kuten toxi halle. Wallahi billahi tallahi mare mo sere su an ga ke TikTok legey. A do ke Facebook legey. An ga nu awura, an ga ŋa wuro yum bagandi. An ga koyini wandigu ŋa. An na kara na ken toxan palle. Wandigo su ga da hayi. An na junubu kita. Wandigo su ga da hayi. A ga da sahawa yon ko ma ga daga jendo kenga. An na junubun bara, an na junubun kitta. Limaza? Boy ɲa ɲanda dabari. Falidhalika hari bid'a. Allah kute, sere be ga na bid'a dabari ke dina di. Sere su ga na dabari da mbatte ga ɲaga danga. Walla an ga da ɲa soro ɲa gon kane hosire. Na toxi maxa koto kota junubu ɲa kiɲanga. Hilla kappen xa wa ke moxo di. An ga da hilla kappen ɲa ma soro ɲa gon kane. Walla na soro ɲa gonde. Sere su an ga da tongayi. A ga da hilla nin ka walla kota su. A junubu na ɲiniya. Ken ni mare, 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 me fajara kay bundo ni kati. Hadamare men ni masalan po bane an kar halle. O ri ni tiya, kati ɲere, a ɲi kundu, a ɲi kundu. Ken ni a tanna ɲa fo sirey. Soronda kubenu ga ri na an pirun ko an palle. Mare ɲaxare a tunanti, ke duna karneya. An du suturi. Allah dan daro, a dan suturi. A da awra langa, na awra ke su mabo, na yetira mu ɲankanni. Xa ɲimme na ille ke su bakka doyi. An na koy duna su lew. Wallah azza wa jalla ɲagana Allah ganno da xadema. Kesu, mobile kuma sibo. La shakka mare munandi kutolo no beno Allah gadi kino. Nema ɲani, Allah gadi kino subhanahu wa ta'ala. Xanga ma mulli, ana londina jahannama de. Maxa Allah kuta, ti kutolo no, maxa dunge, ku nema nu ga ɲana na sababu nga, an ga Allah kuteyin to kampalle, haran kara halle junubu nga ɲini. Wallah azza wa jalla ɲagana Allah ganno da xadema.